Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑмӗ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ҫитес уйӑхра ӗҫе пикенмелле, республикӑра кӑҫал ал ытла ҫул йӗркене кӗртмелле. Террористсене ҫапса хуҫнӑ Шупашкарта оперативлӑ штабӑн вӗренӗвӗ пулчӗ. Кам ялта, кам хулара ачасем ҫуллахи каникула мӗнле ирттереҫҫӗ? Раҫҫей рекорчӗ ҫӗнелчӗ хӑвӑрт утас енӗпе ҫӗршыв чемпионатӗнче чӑваш атлечӗ пысӑк ҫитӗнӳ турӗ. Чӑваш Енӗн ҫул-йӗр фончӗ кӑҫал 5 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Паянхи куна 518 миллионӗпе усӑ курнӑ. Укҫана хӑш ҫул ҫине тӑккаланӑ тата подрядчиксем ӗҫе пуҫӑнни. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сӑмах пычӗ. Транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Александр Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 34 ҫухрӑм ҫӗнӗ ҫул тума тата 178 ҫухрӑм юсама палӑртнӑ. Паха тата хӑрушлӑхсӑр автомобиль ҫулӗсем программӑпа 54 лаптӑк йӗркене кӗртмелле. Вӗсенчен 47-шӗ тӗлӗшпе контрактсем алӑ пуснӑ. Министр сӑмахӗпе пилӗк объектра хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Ҫапах та халӗ вӗсене сирнӗ, строительсем утӑ уйӑхӗнче ӗҫе пикенмелле. Шупашкар агломерацинче те тӗллевсем пысӑк. Кӑҫал унта 26 объектра асфальт сармалла. Ҫакӑн валли 1 миллиард 300 миллион тенкӗ тӑккалӗҫ. Вӑл шутра Шупашкар районӗнче ҫул тумалла. Тӗп хулара Иван Яковлев проспектне Сӑкӑт кӗперне тӗпрен улӑштармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫул-йӗр тӑвас ыйтӑва асӑрхасах тӑма, подрядчиксемпе утӑ уйӑхӗччен контрактсем алӑ пусма хушрӗ. 1970 ҫулта хута янӑ кӗпере юсама 180 ытла миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Сӑмах Пӑрачкав районӗнчи Сӑр урлӑ хывнӑ каҫӑ пирки пырать. Волга компанин ӗҫсене икӗ ҫулта вӗҫлемелле. Объекта хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн юсама палӑртнӑ. Строительсен ҫӗнӗ тротуар сармалла, кӗпер ҫинчи асфальта улӑштармалла, балкисене тӳрлетмелле тата тӗкӗсене ҫирӗплетмелле. Юсав икӗ тапхӑрпа тумалла, кӑҫал строительство валли 27 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Утӑ уйӑхӗнче хатӗрленӳ ӗҫне пуҫӑнмалла, ҫурла уйӑхӗнче кӗпер сыпписене улӑштармалла. Объекта 2020 ҫулта туса пӗтермелле. 455 метр тӑршшӗ каҫӑна юлашки хут 27 ҫул каялла ҫӗнетнӗ. Ӗҫ вӑхӑтӗнче кӗпере хупмӗҫ, машинсен куҫӑмне йӗркелеме хальхи вӑхӑтра светофорсем вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре выльӑх апачӗ хатӗрлесси иртерех пулса пырать. Пӗрремӗш саппасне 12 районти хуҫалӑхсем хӗл каҫма янтӑланӑ ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикипе нумай ҫул ӳсекен курӑка 31 ҫурӑ гектар ҫулнӑ. Утӑ планпа палӑртнинчен 14, сенаж 19% хатӗрленӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан чылай лайӑхрах кӑтарту. Элӗк тӑрӑхӗнче те хирсене тирпейлесси ӑнса пырать. Нумай ҫул ӳсекен курӑка ултҫӗр гектар ҫинчен ҫулса илнӗ е планпа пӑхнинчен 34%. Уйрӑмах Новый путь хуҫалӑхра кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Предприяти выльӑх апачӗ хатӗрлессипе малти вырӑнта, унта 470 гектар лаптӑка тирпейленӗ. Ку ӗҫре Егоров Михаил, Борисов Александр, Станислав Аркадий механизаторсем ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем 470 гектар ҫинчи нумай ҫул ӳсекен курӑксене куҫлӑхтарма ҫулса хӑварчӗҫ. Арсентьев Николайпа Данилов Николай механизаторсем паккусем тунӑ ҫӗрте тӑрӑшрӗҫ. Сенажа пусӑрӑнтарнӑ ҫӗрте Михайлов Владимир ВТ-90 тракторпа тата Давыдов Николай Т-150 агрегатпа тимлесе тӑрӑшрӗҫ. Симӗс массӑна пуҫтарнӑ ҫӗрте Павлов Владимир Николаев тата Прокофьев Валерий Поликарпович ҫак хуҫалӑхра 2500 тонна пахалӑхлӑ сенаж хывса хӑварчӗҫ. Ҫак хуҫалӑхра кӗраки валли те ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Кунта асӑнса хӑварас килет ман Филиппов Станислав Витальевич механизатора вӑл Тервион тракторпа АД ватта агрегатпа 370 гектар ҫӗр хатӗрлеме пултарчӗ. Районти хуҫалӑхсенче те, ытти хуҫалӑхсенче те уйрӑмах симӗс ӗҫҫи пуҫланчӗ терӗ сыхлатпӑр ӗнтӗ. Ултҫӗр сакӑрвунӑ гектар паянхи куна ҫулнӑ. Утӑ хатӗрленӗ 200 тонна, сенаж хатӗрленӗ 2500 тонна. Кӗрхи аки валли акса хӑвармашкӑн 850 гектар ҫӗртме сухи туса хӑварнӑ. Шупашкарта терроризма хирӗҫ кӗрешекен оперативлӑ штабӑн вӗренӗвӗ иртрӗ. Ун вӑхӑтӗнче хӗҫ-пӑшаллӑ вӑрӑ-хурахсене тытса чарассине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Вӗренӗве Федераци хӑрушсӑрлӑх службин республикӑри управлени ертӳҫи Игорь Кобыляченко генерал-майор ертсе пынӑ. Сценарий тӑрӑх республикӑна теракт тӑвас тӗллевпе преступниксен ушкӑнӗ килсе ҫитнӗ. Вӗсем пирки ҫийӗнчех йӗрке хуралҫисем пӗлнӗ, документсене тӗрӗсленӗ вӑхӑтра хурахсем заложниксене ярса илнӗ. Ҫынсене юханшыв порчӗн администраци ҫуртӗнче тытнӑ. Сӗмсӗрсен тепӗр ушкӑнӗ вӑрманта пытаннӑ хулара теракт тума планланӑ. Ҫавна май Шупашкарта ятарлӑ режим йӗркине кӗртнӗ. Вӗренӳ вӑхӑтӗнче ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессине, условлӑ терактсене пӳлсе лартассине, преступниксене тытса чарассине тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫак ӗҫ-пуҫа хутшӑннӑ министерствӑсемпе ведомствӑсен ӗҫне пӗтӗмӗшле лайӑх хак панӑ. Хулара, ялта е тинӗс хӗрринче ачасем каникула ӑҫта ирттереҫҫӗ? Аслисем вӗсен пушӑ вӑхӑтне мӗнле йӗркелеҫҫӗ? Ку ыйтусем кашни ҫулах ҫивӗч тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева та кӑсӑкланчӗ. Ҫакӑн пек ӑшӑ ҫанталӑкра кунӗпех урамра ирттерме хатӗр, теҫҫӗ ача амӑшӗсем. Парксемпе кану вырӑнӗсенче пӗчӗккисем валли темӗн те пур. Чуччусем, аттракционсем, волейболла, футболла вылямалли лаптӑксем. Шел пулин те, ӗҫлекен ашшӗ-амӑшӗ кунӗпе ачисемпе уҫӑлса ҫӳреймест. Ҫакӑн пек чухне аслашшӗсемпе асламӑшӗсем мӑнукӗсемпе вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Ну, манпа пӗрле мӑнуксем ҫӳреҫҫӗ, вӗсемпеле пӗрле парксене каяп, музейсене каяп. Ҫав кадетский корпус панче бассейн уҫнӑ унта, ҫанта интереслӗ, ҫанта вылятпӑр, ярнатпӑр эпир. Вӗсемпеле ытларах отпускра та халь. Ачисем ӗҫлеҫҫӗ, ачапа кин ӗҫлеҫҫӗ, эпир арӑмпа вот киле пӑхатпӑр, ҫӳретпӗр, гулятпӑр, хула тӑрӑх ҫӳретпӗр ҫавӑн пек. Асламӑшпе юлаҫҫӗ те пӗҫерсе ҫитерет, уҫӑлма тухаҫҫӗ, пӗчкӗн-пӗчкӗн парка кайса килеҫҫӗ майӗпен, качельсемпе ярӑнаҫҫӗ. Ҫуллахи каникула хула тулашӗнчи тата шкул ҫумӗнчи лагерьсенче ирттерекен те йышлӑ. Июль уйӑхӗнче лагере яма шутлатпӑр. Юлташ хӗрачи хӑйӗн ачине, пӗчӗк хӗрача тоже, питӗ килӗшнӗ. Каласа парчӗ те, вара эпир те ярас терӗмӗр. Усӑлли лагерьте те питӗ нумай. Ялта та аттепе анне ҫумӗнче вӗсем пурнӑҫра пурӑнма хӑйсене валли нумай япалана вӗренеҫҫӗ. Пӗтӗмпе республикӑра 18 лагерь ӗҫлет. Вӗсенче пӗрремӗш сменӑра 4000 ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетет. Чӑваш Енре пиллӗкмӗш ҫул профильлӗ сменӑсем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, Ҫӗрпӳ районӗнче ҫак уйӑхра пулас журналистсем, Сывлӑх сыхлавӗпе кӑсӑкланакансем, ӳнерҫӗсем каннипе пӗрлех хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Паллӑ ҫынсемпе тӗл пулаҫҫӗ, мастер-классене хутшӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 16 профильлӗ сменӑра пине яхӑн ҫын канать. Ҫавӑн пекех республикӑра шкул тата социаллӑ центрсем ҫумӗнчи лагерьсем пур. Унта ачасем ир пуҫласа каҫчен пурӑнаҫҫӗ. Кун йӗрки те питӗ пуян. Ачасем хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ, тӗрлӗ конкурспа ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем валли Телейлӗ ачасем пурӑнакан хула ятпа Шупашкарта тӑхӑр центр йӗркеленӗ. Вӗсем кунта выляма пултараҫҫӗ, музейсенче пулса кураҫҫӗ, ҫавӑн пекех воспитательсене пулӑшаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫемьесем тӗпренчӗкӗсене ҫуллахи вӑхӑта яла пурӑнма яраҫҫӗ. Мӑнуксем, конечно, яла илсе килес килет паллах ман вӗсене, но ашшӗпе амӑшӗ яланах ямаҫҫӗ яла. Мӗншӗн тесессӗн пӗчӗкки пӗчӗкрех, ман вӗсем виҫҫӗн. Ялта килсессӗн яланах пулӑшаҫ ман мӑнуксем. Асли те ӗҫлеме пӗлеҫ-ха, эп вӗсене пӗчӗклех вӗрентнӗ пахчара. Виҫ ҫултах, тӑват ҫултах вӗсене илсе килнӗ. Халь пӗчӗкки пока пӗчӗкрех садике ҫӳрет. Ҫавӑнпа аслисем ытлашши килмеҫҫӗ. Яла илсе килни лайӑхрах тесе Лайӑх, питӗ лайӑх. Ӗҫе хӑнӑхаҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра пӗр вӑхӑтра тӑма вӗренеҫҫӗ, пӗр вӑхӑтра выртма вӗренеҫҫӗ. Питӗ лайӑх теп. Вӗсем курса ӳсеҫҫӗ, кроликсем илеснине, чӑхсем илеҫҫӗ, ҫурта тӑнине. Ирех вӗсен забота пан, кроликсем ҫитермелле. Ну, ялта ӳстереҫҫӗ вӗсем канмалли кунсенче садикре халь. Хупнӑ та ремонтра та ялта вӗсем халь ирттереҫ каникулсене. Кӳлӗре ӑҫта ҫавӑнта кайса килме пулать, пулутма кӗрсе канма ларса пулать ҫавӑнта. Лагерь вӑл лайӑх япала. Все равно ача ашшӗ-амӑшӗпе пулса вӗсемпе пӗрле ҫулла ӗҫлесессӗн, унтан хӑйсен аслашшӗсем патне, кукамӑшсем патне кайсассӑн, унта ӗҫлесессӗн тата вӑйлӑрах пулмалла. Вӑл ача ӗҫпе ҫитӗнет. Ҫулталӑкӗпе тӑрӑшса вӗреннӗ ачасемшӗн каникула уҫӑ сывлӑшра, тинӗс хӗрринче е ялта ирттерни питӗ усӑллӑ. Ҫакӑнпа пӗрлех ҫуллахи хӗрӳ тапхӑрта аслисен ачасене хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттарсах тӑмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов. Шупашкарта шывпа тата ӑшӑпа мӗн чухлӗ усӑ курнине шутлакан автоматизациленӗ тытӑм хута яраҫҫӗ. Ҫакна тума федераци проектне хутшӑнни пулӑшнӑ. Кун пирки тӗп хула администрацийӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Автоматизациленӗ тытӑма ӗҫе кӗртме Шупашкара 227 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗлӗх управляющи компанисемпе ӑшӑпа тата шывпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсене шутлав хатӗрӗсен кӑтартӑвӗсене асӑрхаса тӑма май парать. Специалистсем ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ҫакӑ коммуналлӑ службӑсене ҫитменлӗхсем пирки ҫийӗнчех пӗлме пулӑшать. Унсӑр пуҫне малашне управляющи компанисем шутлав хатӗрӗсен кӑтартӑвӗсене суйса пӗлтереймӗҫ. Автоматизациленӗ тытӑмпа пурӗ 1500 нумай хваттерлӗ ҫурта тивӗҫтерӗҫ. Тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫӗнӗлӗхе хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртме, ӑна пуриншӗн те меллӗ тума хушрӗ. Халӗ реклама. Ун хыҫҫӑн Валентина Илем пултарулӑхӗпе паллаштарӑпӑр. Ҫавӑн пекех хӑвӑрт утакансен ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Газета «Пенсионер Чувашии» всегда с вами. Мясной магазин «Разруб». Эпицентр свежего мяса. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф». Ваши лучшие воспоминания. ССК Чебоксарский предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Газета «Пенсионер Чувашии» всегда с вами. Эфирта Чӑваш Ен кӑларма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш тӗррин музейӗнче Валентина Ильина илем ӳнерҫӗ ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Тӗс тата эреш ят панӑ ӑна автор. Курава художник Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти музейсенче тӑрӑшнӑ вӑхӑтри ӳкернӗ картинӑсене тӑратнӑ. Ҫавӑн пекех халӗ ӑсталанисем те пур. Экспозиципе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Илем псевдоним хӑех ӳнерҫӗ тавралӑхри хитрелӗхе асӑрхама хӑнӑхни ҫинчен калать. Ӳкерме вӑл мӗн пӗчӗкрен юратнӑ. Ача чухне пиччӗшӗн кӗнекисене сӑрласа пӗтернине лайӑх астӑвать. Кайран ӳнер шкулӗнче вӗреннӗ, педагогика университетӗнче ӑс пухнӑ. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти музейсенче ӗҫленӗ. Ӳнере халӑх патне ҫитернӗ. Унӑн ӗҫӗсенче чӑвашлӑх яр уҫҫӑн курӑнать, тӗсӗсем те хӑйне евӗрлӗ. Тӗсӗсем чӑнах та чӑвашла, саркӑмрах, кӗренрех, питӗ шухӑшламалӑх тӗссем. Эрешӗсем тесен кунта ӗнтӗ чӗрӗ тӗрӗ мар, тӗрре ӳкерчӗкре кӑтартни. Валентина Илем, Валентина Тимофеевна Ильина вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш наци музейӗнче те ӗҫленӗ, вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти музейра та ӗҫленӗ. Тата нумай-нумай хушӑ вӑл чӑваш япалисемпе тӗпчесе ӗҫленӗ халӑх ҫуртӗнче. Ҫавӑнпа та унӑн тӗпченӗ теми, вӑл пӗлнӗ япаласем вӗсем чӑнах та килте усӑ курмалли япаласем, халӑх тумтирӗ, ҫи-пуҫӗ, эрешӗсем. Ҫаксене вӑл пурне те хӑйӗн ӗҫӗсенче кӑтартать. Валентина Илем картинисем пӗре пӑхсах тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Хӑвӑлта кайӑк йӑва тунӑ, сӗм-сӗм вӑрман сӗм вӑрман, вучах, чӑваш тӗррисем. Пирӗн атте ват юман. Унта эпир чӑваш халӑх сӑмахлӑхне кӗрсе каятпӑр. Е Митофа халалланӑ йывӑҫсем. Унтан тата чӑваш тӗррине ҫывӑх япала, чӑваш тӗррине халалласа, чӑваш тӗррипе хавхаланса ҫырнӑ ӗҫ пур унӑн, ман юратнӑ ӗҫ. Унта рунӑсенчен пуҫласа паянхи вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрхи, ҫирӗммӗш ӗмӗрхи тӗрӗсем таранах кӑтартать. Ӳнерҫӗн пултарулӑхне витӗм кӳрекенсем те пулнӑ. Вӗсенчен пӗри чӑваш халӑх художникӗ Владимир Агеев. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче пӗр утӑм тунӑ чухне Владимир Иванович Агеевпа питӗ туслӑ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтра ҫав Владимир Иванович Агеев Вот, ӑна ҫавӑн пек хистенӗ пуль теп. И вӑл ҫавӑн пек чӑвашпа ҫыхӑннӑ картинӑсем тума пуҫлать. Агиевпа танлаштарсан вӑл та питӗ чӑваша кӑтартма тӑрӑшать, чӑваша чӑвашлӑха кӑтартма тӑрӑшать. Валентинӑн чӑнах та пӗр малтанхи ӗҫсем ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Чӑваш искусствипе Валентина Илем Америкӑра та паллаштарнӑ. Пирӗн культура, йӑла-йӗрке ҫинчен аякри патшалӑхра пурӑнакансем питӗ кӑсӑкланса итленӗ. Валентинӑна хӑйне амазонкӑпа танлаштарнӑ. Халӗ ӳнерҫӗ тивӗҫлӗ канура. Ҫапах та унӑн пултарулӑхӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ тесен те йӑнӑш мар. Халь вот пӑхрӑм та, ҫаврӑнтӑм та, юлашки ӗҫсем килӗшсе карӗҫ. Унта он чечек, юрату курӑнать. Тата ҫавӑн пек халь пенсине тухнӑ ӗнтӗ, вӑхӑчӗ нумайрах пуль. Тата тата илемлӗрех те илемлӗрех ҫавӑн пек калӑпласа ҫавӑн пек картина пире кӑтартса парасшӑн пуль теп. Валентина илемӗҫӗсен куравӗсене Мускав, Таллин, Чӗмпӗр хулисенче йӗркеленӗ. Халӗ Шупашкар ҫыннисемпе хӑнисем те пултаруллӑ ӳнерҫӗн ӑсталӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров. Республикӑри хӑвӑрт утакансем Раҫҫейре чи вӑйлисенчен пӗрисем пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Шупашкарта иртнӗ первенствӑра тата чемпионатра Чӑваш Ен атлечӗсен ушкӑнӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Кил хуҫисенчен камсем палӑрма пултарчӗҫ, кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионатне йӑлана кӗнӗ йӗркепе марафон дистанцине алӑ ҫухӑрма парӑнтаракансем уҫрӗҫ. Старта 27 ҫын тухрӗ. Арҫынсемпе хӗрарӑмсем пӗрлех ӑмӑртрӗҫ. Вӗсен йышӗнче пӗлтӗр ҫак дисциплинӑрах чемпион ятне ҫӗнсе илнӗ Клавдия Афанасьева пулчӗ. Етӗрне районӗнчи Килтӗшре ҫуралса ӳснӗ атлет 32-мӗш номерпе. Вӑл пуҫламӑшӗнчех ҫӗнтерес тӗллевлӗ пулнине палӑртрӗ. Вунӑ ҫухрӑм иртнӗ тӗле Клавдия иккӗмӗш пыракан Маргарита Никифоровӑна пӗр минут ҫурӑ хыҫа хӑварчӗ. Малашне те никама та ҫывӑхне ямарӗ, тӗнчери чи лайӑх вӑхӑт кӑтартас тесе тӑрӑшрӗ. Ун авторӗ ку таранччен 2016 ҫулти Олимп вӑййисен чемпионӗ Лю Хун пулнӑ. Кӑҫал ҫуркунне вӑл алӑ ҫухрӑма тӑватӑ сехетрен хӑвӑртрах утса тухнӑ. Чӑваш атлечӗ вара финиша виҫӗ сехет те алӑ ҫичӗ минут та сакӑр ҫеккунтра ҫитрӗ. Ку вӑл Китай спортсменӗнчен икӗ минут хӑвӑртрах. Ҫакӑ Раҫҫей рекорчӗ пулать. Пӗтӗммине тавтапуҫ мана утнӑ чухне пулӑшнӑшӑн. Хӗрарӑмсенчен алӑ ҫухрӑма утса Чӑваш Ен спортсменӗсенчен ҫавӑн пекех Надежда Макеева палӑрчӗ. СССР тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗн Михаил Кузнецовӑн вӗренекенӗ бронза медаль ҫӗнсе илчӗ. Пирӗн арҫынсенчен Канаш районӗнчи Вӑтапуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Сергеев пьедестал ҫине хӑпарма пултарчӗ. Вӑл финиша иккӗмӗш ҫитрӗ, тӗнче класлӑ спорт мастерӗн нормативне пурнӑҫларӗ. Иккӗмӗш пулнипе питӗ савӑнтӑм. Ой, трасса питӗ йывӑр пулчӗ. Питӗ лайӑх. Пӗтӗмпе икӗ кунра медальсен вуникӗ пуххине выляттарчӗҫ. Ушкӑнпа Мордва команди пӗрремӗш, иккӗмӗш Чӑваш Республики, Челябинск облаҫӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вячеслав Ильин. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Малла ҫанталӑк пирки ун хыҫҫӑн сире ирхи тӗпеле йыхравлатпӑр. Марина Карягина патӗнче хӑнара Альбина Мышкина ҫыравҫӑ. Эпӗ вара сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.